49 na po. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning mga tugang, welcome po sa programa ng hapot sa DCGB. Day pong personalan si Henry M. po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong problema masolusyonan. Mga kasimbagan ang sarong isyu malinawan. Iyan po gabos mga tugang hindi po sa programa ng hapot sa DCGB Radio. Good morning po sa inyo gabos. Sa gusto magpaabot mga tugang ng reaction sa Giraray, pwede po na mag-upload sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Asin po, iba pang mga informasyon ngunya na pagkaaga, kasabay niya to dyan sa Luwas and Mega Force Patrol. 7:52 na, oras po sa tuyang programa. Aramon tadawaan report kasabay si Karen Ala, hali po dyan sa Luwas na sa Balaguer, Daraga, Albay. Karen, good morning. Kumusta dyan? Anong latest? Tama ka tabi dyan, GP Henry. Yaw na po digdi sa market site kan Balaguer Dalaga. Dahil ta pigsususok na naman ining dain na natatapos sa problema sa basura kan Barangay Balaguer Market Site Dalaga. Halagat GP Henry, na-verifikat naman mismo kan DCGP News na karambak nagkatiri po naman sa mga basura digdi sa MRF kan nasabing barangay. Ngunyan, nakaulay po tabi hindi mismo si Kagawad Bobby Moral and Committee Chair kan Solid Waste kan barangay. Kinumpirmar ka ini na kaya dain nagkakarakot naman sa mga itikreklamong basura kan Balaguer. Dahilan ta susubik ni Dito Henry, raot sa mga darakulaon na garbage truck kan Menro, partikularmente su likod na pintuan kan truck. Kaya ang nangyayari lugod, dahil napapanoan na pagharakot-hakot kan mga basura sa munisipyo, partikularmente digit sa MRF kan market site, kung mapano man ngayon sa truck, mas kakaurula sa mga basura. Halagad susubik kita bibitendi kay Kagawad Moral, urual daw ang koordinasyon kan barangay sa Menro, sa paglaom na baad lamang ngaya ayos sa mga truck sa mga oras na ini. Dahil ta gusto naman indang makolekta na ang sinabing halos 2 simana nang nakatambak na mga basura dito sa MRS kan market site sa Dalaga. Maski nga ni na sinda, namumroblema naman dahil man sitang mag-inimro, nakadepende man sa natinda sa trakan Menro, nga na mahakot ng basura kay ning barangay. Halagad sikon kay Kagawad Bobby Moral, pwede man kuta na magkaigwanin special operation dito sa barangay an Menro na mahakot ining mga basura nindang bulto-bulto na ang sistema sa dapat pagabi Henry sa pagkakahalaman ng DCGP News. Once saan mga basura sa MRS kan barangay nagkatiri po na, dapat ang CCN o kaya ang Menro
iyon na ang may pinaka-responsibilidad na hakuton ayan at idumana sa pick-upod nindang Iwabiso, Ulansil, o kaya VPN, ang kapukan ng gatkan mga basura. Ngunyan, since kaibanan kumansa na si Kagawad Papi Moral, tawan sa ining bosol sa radyo, nanging maipayag naman VPN ang ambuscados man kaining barangay, kung natasiling kayan ang nagiging sistema na naman, kan basura dito sa MRS kan market site talaga. Kagawad Babi si VPN Tabi. Kagawad Bobby, good morning po. Hello, Bibi. Good morning. Po, ingat ka, boss. Good morning. Congratulations pala sa award na nakuha mo. Pero, Matindi ka. salamat. Salamat po. Salamat na maray. Ampa. Iyo, salamat na maray. Alright. Mga pirang sibada na po yan na basura na yaon po dyan rin pa din nahakot. Yung nga ni sirang sarong problema ko, ang yan nga ni, ibis ng katapa ako, na-stress ako lukot ang basura na nangyayari di sa muya. Ang pangapura may puta sa administrasyon ng bagong muya na matawan ba rin po kami regular na mag-akotik sa asok ng munyan po sa palaw na munyan, napapagal po ako, maukot po ako, kumalaw ko dahil papakalangan na po ako kibulang kristal para ilingon ko naman kumalaw ko sa uday ang traktinda. Kaya ito rin po sa nagiging problema. Talaga po dyan, dapat Kunya nga ni, pag-update ko kumalaw uday. Uday ko po update. Oo. Nata po, bako Kagawad Moral regular ang kwan, ang collection dyan kada simana? Iba-ibang schedule tabi kada daw, kada simana? Yung nga isa ng nagiging problema ang sa barangay ni, dahil po kami regular na truck na malaw. Ma-update pa po ako, maapot pa po sa inda, kung malaw siya daw kuda sa ngunyan dalaw. Ngunyan nga ni, maalat na naman ako kung malaw kuda Kaya yan sa karoon po sa pinaka-problema ko. Iyo. Ano po ang rason kung nataarog na ka ang tabi sa follow-up mo naman sa opisina kan Mendro kung may nakaurong ka po? Ang update ko naman, sa mga truck tinda, may mga raot, lalo na po sa likod na ng pintuan. Tawas na, kung po ito dahil nasa Sarakit Lutol, nag-uulan basura. Kaya dahil po hinda napapapanot ang mga basura. Saro po yan sa nagiging issue, na nauulan ang mga basura. Kaya dapat ma-issue po din yan na mapagkreman lamang tabi yan para ang pag-akot ninda, mas magayon na. So ang problema pala duman, ito talagang nahiling ko po Ang problema, duman sa scheduling kang pag-pick up, mismong route sa ang trucks tabi na pigagamit. Yes, sir, yun po. Oh, okay. Paano yan? So nagpaabot sa reading kwan, informasyon, medyo namamarong na baga tabi ang Kagawad. Basura baga po yan sa kahaluan. Yan nga ni sir, magaling makakali yan. Kung yan nga suko ko sa mga ikuboy ko na maski puro paano habang tayo maakot ninda, maligta kami doon sa mga gilid para in case na maglaog po sa truck na ma-schedule sa muya, maligta duman tapos maakot din sa mga basura. Iyo. Ang barangay po, dahil pwede nga na yun maghanap magsubli ki trako. Ang problema sa taib dapat mag-deliver naman sa Iwabeso tapukan na magbaga sunod ang truck ng barangay na munisipyo, di ba? Kagawad? Opo. Oo. Ay, na. Sige, saan po sabi ko ni Engineer Grahida, nakakaroon po siya? Nakakaroon po sa Engineer Grahida ka ang tabi, Kagawad? Moral? Ayun, nawawala ang signal ni Karen, Sandali lang po. Okay na po. Yeah. Opo, nakahuron mo po Kagawad Moral si John Vic Grahida, may kinaraman sa concern na yan? Eh kasi, pero ang kitix kami duwa, na yung nga niyan na magi mo po siya ki videos para matapanan na po kami dito sa barangay ni. Pagkango niyang tabi, magpadara po siya ki isang auto na makakot po ang basura may sa barangay ni. Ayun. Okay. Sige, tabi. Good luck. I-text ko man si Mayor Haushan. Sige po, sir. Mas magayon po logo. Para maski siya dapat makaaram kasi ma-priority tabi yan na problema ng tabi, Kagawad. Opo. Tapos nga na siya po nagkatukaw. Yeah. Opo. Salamat po, Kagawad. Mabuhay po kamo sa barangay. Sige po, sir. Mabuhay man sa iyong pong station. And congratulations. Ay, salamat po. Thank you. Thank you so much. Okay, Karen.
Ayan sa BBPN ang lado man sa barangay Balaguer Market Site sa issue kan sa indang basura kung saan ang talagang problema ninda ang ikipayos as na pag-asikaso mananggad kan Menro sa bagay na ini. Ngunyan, ipupunta ko man sa BBPN si Engineer John Vic Ray datan Menro, pero for sure, iyo man ang tataramon ka iyan, raot ngayaan sa muyan truck, pero mabalo kita tangan yung balanse man giraray at marimedyohan ini, na halimbawa sabi nga ni Kagawad Moral, sana maski puro paano magkaigo man lamang exclusive or special operation na mahakot na ini, tanganing dahi na matambak ini for a month. Yan sa BBPN, maduman ako ngayon sa Menlo Dalaga, Karen Ala, DCGB. Salamat Karen sa follow-up report. Hali po dyan mga tugang sa MRF kang barangay Balaguer. Yan po sa market site. Kaya ito ka na ako reporter, assign ako dyan sa Daraga. More or less mga 11 years kitang nasa field reporting. Yan po na market site na yan. Kahit wala pa man dyan kikuan, wala pa man kan mga ORMRF na ang garbage collection kayo. Dyan sa nantambak sa gilid ng tinampo. Ngunyan, gano'n yung manggiraray, pero mas maraming ngunyan. Taday po nahiling mga tugang kan mga tao. Taigwa na sa daring MRF ang barangay. Kaya lang ang problema na lugod, so collection kan basura. Kung raot ang ibang mga trucks, may diferensya ang ibang mga trucks, talagang magkakaproblema ka sa scheduling kan pag-pick up. Kaya ang hapot gayod, anong pwedeng gibuhon? Di ba? Anong pwedeng gibuhon kan lokal na gobyerno, mga tugang, para ma-resolve yan? So, pirangal daw na sana, matapos na po ang term ni Mayor John G. Ausian, kaya, nabuko naman siyang apudan, kinaaraman dyan, pero nagkapera na sa nang aldaw, itaw na iyang kay Mayor-elect Vic Perete, para takundot ang mga trucks na iyan. Siyempre, kay po ang ki-repair o ano man ang mga gigiribuhon pa dyan, although, kulilingon mo, dapat magtrabaho kayan, tapos sinda nasa pwesto mo niyan. No? Kundi, nataon, mga tugang na siguro sa kagurangan naman kan mga trucks na, taharaluyo naman iyan na nagdadaralagan dyan. Anyway, tawad baka makahuro ni Karen, si Engineer John Vic Grajeda, dagugunta po sa iyang lado, may kinaraman mga tugang sa sinabi ng bagay. Okay? Alas 8:02 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sandali lang Jomar ha, may follow-up report. Mga tugang si Jomar Bien. Mga tugang diyan po sa naman yung Suginadan, tabi kan boyfriend niya. Diyan po sa Tabaco City, may follow-up may follow-up report si si Jomar Bien. Standby lang po kamo pero di po kaya kan sa kuyang sadiri na trabaho na paabot mga tugang sa alkalde kan dalaga ang concern. Although ko na ko si Mayor Juding isturbuhon, pero mas maray na apudan tamang gyari. Tamay hello Mayor. Hi, good morning. Mayor, morning. Sabi, pasensya na Mayor ha. Naisturbuta ka na aga. Paano po kaya? May concern kami sa Balaguer. Depo na nahakot so mga basura duman. Ano po, may problema kita sa mga dump trucks tabi? Hindi naman kaya lang problema ba sa Balaguer? Sa laog ba gaya? Iyo po. Medyo may distansya sa main road, tabi Mayor. Dahil kaya nakalagang truck dyan. Oo, yeah. Iyo. Ang gibo dyan is yung may sa diri silang sasakyan. Sa pigaluas ninda. May tendency talagang medyo matambak ka. Oo. Ninda. Ay, multi-carbon lang actually ito. Pigagamit ninda. Opo. Kaya may tendency ding matambak talaga. Pero ipa-check ko na nung status mo niya. Iyo po. Medyo. Dakul na tabi so basura dumaan. Kaya ang problema talaga dapat makakatin ng piston makaluwas ang sendang MRF Iyong manangga. sa laugon talaga yayo. Iyo. Bata da so gariso road dyan na saday may mga wires pa na pwedeng masabitan kan mga darakulang dump trucks ta. Dahil talaga pwede sa dump truck munisipyo dahil nakakalaw talaga sa inda. Oo. Asam na po Mayor, pero ang dump trucks na po dyan sa Daraga. Anong po yan, Sir Henry? Gabos Nagdadalagan man po, pero may dua po ito niya na under maintenance repair na.
Ayun. Oh. So bali apat na lang ang pwedeng service sa bola, no? Bang makalimba. Okay. Salamat po sa pagpariparo ha. Kung may pacheck mo po niya na aga, tabi. Salamaton, tabi. Salamaton. Ingat. Alright. Thank you. Good morning. Alright. Morning. Alright. Mayor John D. Haushan. Oh, di ko kaya na basta sa tang bayan na dahing konklusyon ng sinabi ng concern. Pero ili nga, positive ang response sa mga tugang ni Mayor John D. Haushan. Ano, ipapahiling niya na aga ito pong concern sa may Balaguer diyan sa market site. Tama po itong sabi niya actually, nakauron ta kanso nagkaperang barangay council diyan kanami naging bulan nasadit man ang itong tinampong agihan. Kaya ang ginibukan council itong mga linya kang mga kable, mga cable, mga internet connections etc. pati sa kuryente nagpatabang sila na igilid ito para dahil po masabitan kan trucks na nag-aaragi. Tang MRF diyan kan barangay private property. Kaya po pag may distansya sa tinampo. So tinampo sadit ang kaya lang lumaw garing multicab nasisibot tabi sutra. Kaya dapat kaya iya problema paminsan sa barangay na sa sentro na kulang king mga area na pagsadiri ninda. Walang pag-maintain kaya yan tabi kung na pigigamit nindang MRF. May kinaraman sa pagtatambak ng basura. Apat palanso nagdadalagan mo niyan. Anong anthrax? Apat ang nagdadalagan. May diferensya sa duwa. So, medyo may problema man agad. Anyway, may assurance naman po si Mayor Haushan, Junji Haushan, mga tugang na ipahiling, mga tugang unconcerned dyan tabi sa market site, mga tugang kang lugar na yan. Okay? Good morning, Henry. Ibakal mo tabi ako dyan sa Robinson's Mall Kigari Leasing Humor Book in radyo na mukhang soft drinks at marami pa po. Kaya pasalubong ko sa imo. Sige po, basta na. Tapag magbalik kami naman ni EVP Glenn sa Robinson, mahanap ako ng biglatara mo. Kung kaya tang bakalon ta. Salamat po tabi. Alright, sige. Mga tugang 8:06 na. Kasi bago sabi ko, may follow-up si Jomar dyan po sa tabako. Narunduman nindo so sarong babae na 18 years old na nakapasuhay kan sa iyang girlfriend. Nakapasuhay kan sa iyang boyfriend na susugduman sa pag-ako kan boyfriend kanini magsuko duman sa tabako PNP. Mga tugang sabi natuok niya hanggang po sa Magadan sa babayi, di ba? Tapos hanggang ilinubong niya sa sarong lugar duman sa may patikan barangay Pawa. Kaya may follow-up report kayan mga tugang si Jomar Bien, hali po dyan mga tugang sa Tabako PNP, may kinalaman tabi duman sa suspitsado. Jomar? Hello, BB. Good morning, Jomar. Go ahead. Good morning sa mga parantabay. Ibinaba kan piskalya sa kasong homicide ang murder na kaso na ipinagsangat kan Tabako PNP kontra duman sa 20 anyos na boyfriend kan 18 anyos na dalaga na ginadan kan sa diri niyang boyfriend kan nakalis na si Manaligdi sa syudad kan Tabako. Ini ang kumpirmasyon na ipinaabot sa DCGB News ni Police Staff Sergeant Elaine Adriano, ang tagapagtaram o PIO kan Tabako PNP. Sinabi ni Adriano na kan mga nakalis na aldaw durante o matapos ang krimen nagsangat tulos ning kasong murder sa paginin inquest proceedings ang Tabako PNP kontra sa 20 anyos na suspect na taga-barangay Santo Cristo. Alagad pagabot duman sa piskalya pahayag man tulos ang suspitsado na dai naman siya interesado pa na kaigwapanin preliminary investigation. Gustong sabihin, inako niya na ginadan niya talaga. So, suspect, so biktima,
Pero dahil lang may mga ebidensya naman na pinag-presentar ang Tabaco PNP, nagpaluwas pa nin joint resolution ang apod ni ninda joint inquest resolution ang city prosecutor kung saan pigsasabi na sukasong murder na ipinaghampangkan PNP ipigbaba ninda sa kasong homicide sana susog ini sa resulta kan mga initial na investigasyon asin ebidensya kan PNP. Dahil ang kaya ni dakulong na ang disganado sa araw kaya ning pangyayari ring BP Henry, lalo na sa pamilya asin mga barkada kan biktima na nagsasabing inustisya ini para duman sa biktima na homicide sana asin makakapiyansa, makakaluwas sa karsel ang suspetsado. Tingnan pamawat nila na dapat murder na available dahil sa pagtubod dinda tuyo talagang ginadaan na biktima bako sa na ining aparte ka na ubusol kan mga sirkumstansya asin duwa patingayaan nagadan takairi basut tres tulong bulan na aki sa tulak kan biktima magigirumduman nangyari ano? magigirumduman BP Henry Biyernes ka nakalis na semana kan magpaaram ang biktima sa sayang magurang na makikipaggilingan siya sa sayang boyfriend. Ang duwa, nagpasiring duman sa Barangay Pawa sa daga na pagsadiri kan tiyuon kan suspetsado asin duman nag-ulay hanggang sa daina nakauli pa ang babae. Domingong matangang banggi, nag-surrender ang suspect o ang boyfriend sa mga autoridad kariban sa iyang mga magurang asin inako na nagadanyaan sa iyang biktima dahil ang sa iyang girlfriend dahil ang nag-iwal sa sindang duwa ang isu kang pag-iwalan iyo ang pagbados kan babae sundo na nag-escalate so pag-iwal kan duwa na nagkaigwaning tukan nagadanya daa itong biktima sa pagikan na pagtulok sa kamautan na may tago ang krimen ilinubong niya na may sumuduman sa daga na pagsadirikan sa iyang tiyoon ang sa iyang girlfriend alagad na konsensya asin nagtuga, nagbutwa keriban magurang nagsurrender matapos na mag-surrender kan Domingong Bangge tulos na ang Tabaco PNP puminasiring sa pinagsasabing lugar na linubong kan biktima asin duman man ang gadinda nahiling na ilinubong ang gadana girlfriend kaining suspect tulos na pinagplantaran kang kasong murder alagad duman sa piskalya ibinabay ni kan piskalya sa kasong homicide. Opo, Yes, Jomar, anong nahiling Go ahead. kang fiskalya ibinaba tabi itong instead the murder homicide tabi? Ang sinabi lang kang piskalya dumanda sa mga ebidensya basado rin sa konfirmasyon kan Tabaco PNP sa ebidensya dai maidudoon sa kasong murder kundi homicide lang maluwas basta Ayun. kaya dai pwede isaangat na murder ini BP Henry kapag sinangat na murder sa korte na ang ebidensya pang homicide madidismiss masasayang Iyo. May point. Ako, Jimmy, tabi, Jomar, respetado tayo na kwa. Medyo respectabi sa pamilya na nag-react, no? Siyempre, inadalan iyan kang piskalya, di ba? Kan mga prosecutors yan. Inadalan ito mga matitibay bagaan mga prosecutor na mga abogado. Kung matiteknikal man sana, sayang lugod, di ba? Iyo. So, kung nahiling gari yan na ang ebidensya arog ka iyan, sino na mismo nag-analisar, at least, di man may kasiguruhan kung anong abutan kan sinabi ng kaso. Roger, tadakol na kayo na nangyari sa BP Henry na ipig-file ninda sa korte is murder. Pagkatapos naman sa huwes, dahil napatunayan na murder dahil lang nagluluwas na so ebidensya pang homicide. Iyo. Na-dismiss Iyo baga. lugod sa kaso dahil na naisa Technicality. pang utro. Dahil na utro pa maisa sa angat
So, Iyo. sina paulit-ulit na. So, Iyo, dahil na di mo ito, na kaya pwedeng kasuhan gidaray, so kinasuhan mo na, unless na ikaw dahil sa na. ng krimen nagkinibo. Di ba? oo. Pero may posibilidad na halimbawa ang final na kaso hababa, in very rare occasion, nailalangkaw yan, dumana sa korte mismo. So, mas maray na nga mas maray na, Okay. nahuli na, sigurado nga din makukonvict. Mm. Kung babasa yan, so ebidensya, may Yan. laban. Okay. So, Kaysa siguro sa ngaya, korte na, pag sa magharampangan sila kang ano, Roger. mga argumento kan ng bangsaro. Mm. Kaysa ngayon, pag pumpasa na kan laban, daog na tulos, o di nga, may Oo, laban oo. kita sa homicide. Yan. Okay. Arugda Okay. kayan, so garo mga naging argumento. Kaya ang binasa na lang ninda, so kayang patunayan kang ebidensya. Oo. So, yung Pero BPN, Jomar, duman sa pagsuko kay ito ni kan suspect, igwa kipig apon na extrajudicial confession. garo Kaya man nasabi, kaya man na istorya dar- kang pulis. Ora. pero garo igwa BPN ta maging duman Oo. sa piskalya dahil naman dahil na nga nga Dahil naman. mag-preliminary investigation. Ayon. Oh, okay. So gari, madalang resolution kang kaso ka anta kon mismong ang suspect nakikikooperar sa mga otoridad. Roger on that. Oh. Oo. Okay. Okay. So ano yan, nagko-consider ng solved case na kang case solved na kan mga otoridad yes, sabi Jomar? considerado na ni Denning solved the case. Mala nga ni day sundo nga ni bagangon yan. Sabi di kan mga members kan PNP nakaulay ko. Maski nga ni may pinagtagamang bail band na so korte na garo 120 dahil naman garo nga nag-interest na magpiyansa. Dahil pa man na nagkapiyansa. So suspect and iyo yan may pagtubod sinda na ma-progress ang kasong ini. Magpo-progreso ito. Okay. Sige. So, yung BPN yan, follow up, ang tamang giraray kung ano pa ang mga Yeah, development kan sa mga masunod Yes. na Yes. alaw. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Follow-up report yan. Abangan tamang gyara ito. Yan po nasa fiscal yan. Siyempre, ipa-file yan po sa korte. So, bahala na po kanaan korte. Mag-desisyon kung ano pa ang mga susog sa ebidensya, mga tugang na isusumiter kan prosecution, asin po kan PNP, tabako, may kinaraman po sa bagay na yan. Sabi ni Kuya Nes, may mga reaksyon dyan sa kaso sa tabako kung natata-homicide na sa naso kaso. Sabi ko, sa laog gayod kang harong nangyari. Kuya Nes, pero masiramang ka Kuya Nes, sabi ko luto na sarawayon ka. Kaya ipaulok mo naman ako kang karaw mo. Kung iyang linubong o tinapok sa may salog, riverside ang kaso. Sige, kuya na, salamat ha. Pagpaulok mo naman ako. Pagpagbaw naman ako ngunya na aga. Alright, sige, good morning. Kung ma-observe na sana ang pag-segregate sa harong pasana, madiit ang basura. Kung ang harong may diit paman na daga na mapalapaan kan mga nabubulok kasi medyo haloy, makuan basura, makuan de mabata. Aram mo kuya Nes, tama ka. Ini kaya practice ko ini sa totoo lang. Ang mga suday kuan, mga day masyadong sutubagang sa mga haling gulayon, so sa mga kinuyan sa sibuyas, bawang, sa mga ubakang batag, mga ubakan mga prutas. Ikaw po ako naman daga na sa likod ko na day ko nagad pinasimento. Nipart kaya ako na day ko sa likod ko may day ako pinasimentong parte kan daga. Pikakuan ko po ito, pikakalot ko ito. Tapos ko piglalaog yan ng mga nalalapa na yan. Tapos itong pag nalapa ng mga perang simana, kiko ako nabibugta ko naman sa mga tanom-tanom ko. May mga tanom-tanoman ako kan. May mga utubagang mga kuan, utubagang mga mga paso. Yan. Bibugta ko na andyan.
Tama rin yun ang treatment tabing ano yan, fertilizer. Di ko lang aram kung may batas o di ko lang sure. Pero ang aram ko kaya, alam mo ngayon mapa konkreto kang harong, dapat igwa ka kipart na may daga para nag-absorb naman ang tubig. Yan ang sabi sa ko kan sa nagkap ng amigo kong mga engineers, buda architect na may design sa flooring, sa latad, na dapat igwa kipart na may daga. Tangani na duman ma-absorb sa tubig kung mag-uuran. Tako di pa simento mo gabos sa natad mo, pag uminuran, may problema. Diba? Sen ma-absorb tulos ang tubig. Kaya, mas magayon na kung kita ngaya may mga harong, arog po ka nang gibuhon. Saka, kung daiman kita day talaga maiwasan, ngayon naka-estar ka ngaya sa subdivision, puro konkreto, daing daga talaga sa palibot sa natad mo, o kung ngaya sa konseng ka naka-estar, uyan baga na mga mga drums, na mga plastic, pwede dyan ibugtak. So, may mga estilo kung paano mo isabay sa mga nalalapa, buda may dit na daga, o pwede mo paggamiton yan, mga tugang, para maka-create kanin daga na pwede mong tanuman. Didinge sa harong, arog kaiyan ang pigigibo ko, buda may manok akong paratuka kan mga sobrang pagkaon o eksakto. Igwa akong manok, na tinaw sa kuya si Kwan, tinawanan ako ni Kuya Nongs. Yan sa Nongs Meat Shop, tinawanan ako Kuya Nongs si Manok. Duwang babayi, sarong lalaki. Oh. Ugmahon susulog ta. Ang kaiba-iba niyang babayi, duwa. Ugmahon. Sigan turao kan Kwan, sigan turao kan sulog, so roaster, sigan turaog ta. Ang pirmi niya kay iba'y pamaglakaw-lakaw duman sa compound ko, duwang babayi. Duwang babaying manok. Kung sa tao, grabe ang kaugbahan lalo na. Kaya arog po kayan, may pag may nagtapo ka kan sa mga murumukmok, okay, bako komportable na ang mukmok pagtatapok. Di ba, yan na maluto? Bako komportable ka na itatapok mo maluto. Pero may mga time na niya kakadyan sa mga pwedeng tokaon kang manok. Ito sa ng pagkaon. Di ba? Hello? Good morning, Yeah, VP. morning. Nata, so nung mitsa, ang aram ko gan, dress chicken ang titindahan. Sarap naman na sarawayon ka dyan na. Sinong nagbubulang baga yan? Magbubuha ka. Ito na sa ninong pala sa may... so, dress chicken. Sarawayon ka. Oh. Oh. Yan. Dahil pwede ang pare. Dahil pwede dapat yan ng pagpabulos mo. Kapag mo sa tinampo. Mabata yan. Dahil pwede pwede padalagan dyan sa mga tinampo na yaon sa mga kakali na madalagan sa matawo. Maharong. Ata na nga ni. Kaya kita, igo kitang sense, kulang kita sa common sense. Ugali. Okay. Iyo, totoo yan, totoo yan. Ang apon kan ka ito, kang panahon ni Mayor Noel, ang apon niya kan ka ito, kanyon, mga kanyon. mm. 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 Yes, yes, yes. Oho. Yan. Oho. Okay. Magtaw, dress chicken, bako so buhay. Okay, thank you. Sa totoo lang, advisable mga tuging na may manukang paratuka dyan sa natad mo. Apera kaan, udumang sa arong, kadakol kang salampati na nagduduman sa mga neighbors ko, may mga salampati, nagduduman lang sa compound para magtuka kan mga nayaon naman na pwedeng tukaon. Kaya sabi ni Kuya Nes, igwa siyang manok na paratuka. Tama po yan. Nakarelate ako sabi ni Kuya Nes. Sudaga na palapaan, tinanuman ko kay Kalunggay. Kaya may gulayon pa. Dahil kami nagbabakal kibunay o eksakto. At yan pala na manok, maski mga tugang dahil siya bumununoy na nga sa kung manok duman,
Basta may bunay ng tulo, di yun nagkuhan na, naglakaw-lakaw na hen, sugo na kan. Pagabot ko pagkahapon sa araw, kaya nangyay ako sa bunay. Sabi ni Mrs., kinaon mo na ba ngayon ka sa bagong aga? Bago na natin kayo sa bunay. Bata mapadakulaon ko ito. Ay nako. Anyway, sabi ni Francis Jem, sunag alaga ngunyan kiduwang ayahay tabi kid anito? Sunag alaga ngunyan kiduwa sa gumano kayo, hayahay tabi kadoroy. Posible daan na malangkaw ang dahil sa pagtaas kang petrolyo sa produkto at ayo na nga niya. Sige, sa Monday, araw kayo niya, sa Monday, may appointment pa ako sa saro na professor nin economics. May gawa akong interview sa Monday. Pag-irestoryahan tan economic impact, mga tugang o impact on economy, mga tugang kang nangyari po dyan sa gyera sa Medio Oriente. Ikaw man akong date na aram. Kaya lang, mas gusto po na otoridad as in eksperto ang nag-explikar. Pikiradalan tabaga sa basics economics kan mga panahon. Pero, bako man po kita, maski ako may expertise dyan, mas gusto ko po na nagtataram so tawo na may otoridad as in may practice kaya. Tangani po na dahil kita nasa sala. Abangan po nito sa Monday, may appointment po ako sa sarong professor sa, as in may doctorate siya po, may doctorate siya, doctorate degree, no? Pagabot tabi mga tugang sa economics, okay? At mas klarado yan tabi, mas matibay ang kumpara sa kuya na mataunin paliwanag. Standby muna Angela, dahil ka magiro niya. Diyan nga ni sa barangay Dapdap, mahiling muna sa naantinampo, malinigon tabi, pag nag-agi nga ni ako kang enot, dyan kan mga enot na aldaw, hanggang ngunyan, kaso Domingo, nag-jogging kami. Nag-agi ako, maski ako piyong, dadi ako natakot, taba na day makatungtong ki ati kan ayam. Bata nagdadangog, so kapitan yan sa dapdap gunyan. Naumamuna naman ugaring. BP, an manok ko, tabi, wara sat natad, nasa kusina tabi, ngani diretso, tulat tinula kayo din pag minatakdag. Puro ka mo sa rawayon. Joker pagkaraya, mga reaction muna naman. Dapat pina-autopsy para makita kung circumstansya kan paggagadan. First, no witness, employing superior force and motive. Di ba napabalita na buntis ang girl? Pwede double murder kasi pwede intention ay ipalaglag at patayin so sa sinapupunan. That we do not know po kung ano ang circumstansya. Pero yun talaga sa Bareta. Sinabi ba ganda yung Marca so bago na 2 months? 3 months na bados so girl. Yo, salamat po sa reaksyon. Nata kaya ta ilinaag ang MRF sa lugar na dain nakakalaog ang dump truck. O yung nga ni Ponta, in-interview ko kaiyan. So, nagkaralo-alo na sa reaction din do. Nagkarabutan pa sana. In-interview ko kaiyan so barangay. Deki bang opsyon ang barangay tabi sa MRF. Dapat dumanta ito may bakanting lote na pinagamit kan tagsadiri kan lote. Pinasubli, hindi ko alam pinasubli o pega-arkila. Ding opsyon tabi, sa balagir po, haloy akong naasan dyan na reporter, talagang grabe ang harong niyan, budak kulang dyan kidaga. Kaya, arog tabi kan ang sitwasyon. Anyway, bata nagkakaon kita idol. Si Cristo yan, basura. Okay na? Sige, thank you sa mga reaction, Sindo. Ilog ko na muna, kung wala na, sandali. Dakulong pang mga reaction to naman may 11 pa akong dahil nababasang text nyo na aga. Tabi, duman muna kita kay Angel sa luwas. 8:28 na po, oras sa Pilipinas. Ang mga, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid, Silimarin capsule, ang liver aid, Silimarin capsule, para po sa salud as in protection kang atay. Ang liver aid, ang Silimarin na iyan, sarupong antioxidant na nakatabang sa pagtaon ng proteksyon, sa
Inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Makapugol man yan sa paghubag kan liver niya to. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Bueno, dulang kita kay Angel Mustasa sa dagdag na report. Hali po dyan sa Luwas. Ronald, pasok Ronald. Nabuso na si Ronald Kim Music ngayon. Angel Mustasa, may report. Good morning, Angel. Angel. VP. Good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay sa mga dagdag sa pareta. Ang problema pala ng VP Henry sa estado kan tinampo, kawaran ng disiplina, kawaran ng respeto sa mga kasabay sa tinampo. As in, ang kakulangan sa mga training as in seminar, manungod sa mga batas trapiko, ang nanginginog sa mga rason kung nasa, uminabot sa 6,203 ang nairehistrong road crash o aksidente sa Tinampo sa Bicol Region kung saan Enero 1 sa Hunyo 20, 2025. Ini Henry ang assessment ni Police Colonel Dave Antonio Mejia ang Chief kan Regional Highway Patrol Unit kan Police Regional Office Number 5 kung saan basado sa indang datos dyan sa Campo General Simeola, ang pinakahalangkaw sa mga nairehistrong road crash o aksidente sa Tinampo dyan sa may partikan Camarines Sur na uminabot sa 2,921. Pinanggal ni Henry kan 1,677 sa probinsya kan Albay, 769 sa Naga City, 486 naman sa Camarines Norte, 138 sa Camarines Sur, as in nasa 123 sa Catanduanes, as in may pinakahababa na aksidente sa Tinampo na i-register dyan sa may parte ka na Mascate. Pinakahalangkaw kay ni VP Henry ang nagresulta sa reckless imprudence resulting to damage of property na nasa sobra 4,000, ang naapektaran o nagresulta sa physical injury na nasa sobra 2,000, at itong mga nagagang VP Henry sa sobra sa 8,000 na mga road crash, nasa 148 ng persona ang nagadan. Sa mga nahiling na factor sa siring na pangyayari, yung nga ni itong sitwasyon kan Tinampo na kung sa insident kay Colonel Mejia, na aram na ngayon na bako ngayon marhayang estado kan Tinampo, makaskas man ngayon giraray ang pagpadalagan kan mga drivers dahilan sa waraan ngayon sila ng disiplina, wala nin respeto sa mga kaibahan o mga kasarabe sa Tinampo at ang kakulangan man sa mga training as in seminar. Dahilan kay ni magsinagot ng HPG Bicol ang sinang pagkondukta ng mobile patrolling, road safety monitoring at sinang pagkondukta man ng operatika para mapugulan sa mga siring na pangyayari. Kasabay ini, nangapunan si Mejia sa mga drivers na bago mag-drive ng vehikulo, dapat ay konsiderar ang sitwasyon kan emosyonal at in physical na kondisyon para masiguro ang kaligtasan nila sa Tinampo mantang nagpabiyahe. Dahil Angel kigaring mga advocacy na ngaya magturo kung paano defensive driving, kung paano maging responsible drivers, ang mga kababayan niya to. Ang saring kayan VP Henry, nasa lado da po yan kan Land Transportation Office. Kung baga kaya, before okay. baga VP Henry bago baga VP Henry magkuan ng lisensya, may kaipuhan sindang 15 hours na training. Ang problema da VP Henry, dahil man dapat absorb itong pigtuturo duman sa seminar. So, ba't mo na VP Henry matapos itong 15 oras? Gari tama man na nasabi dyan, tailingon mo. Gari tama man na reaction dyan. Ito yan sa nga baga na. O ano ang, o yung baga Angel na may circle, di ba? Circle. May kurit sa tahaw. Red baga di red. O kung red or black. Tapos sa tahaw baga may naka-gurit na gari may nose. Arogan. Daling mo yan. May nose. O. May karatol bagang araw ka yan. Tapos may surat pa dyan sa baba, no parking. Pero may nakapark sa baba. Ay, inda. Observation ni sir. Ngayon, no loading. Nakasurat na yan. No loading and unloading. Oh, yan baga na sa Tinampo na ngayon. Sarong straight na linya. Buda may yellow pa. Yellow and red. Sorry. Yellow and white. Opo.
Di ba? Yan ba? Nahiling mo sa mga sharp curve. Yan ba? No overtaking yan. May nag-overtake yan. Wala ba VP? Nadakol ang mga incident ni VP Henry na ang rason dahil nga sa vehikulo ngayang na-involto, nag-overtake, sa sarong involto, kaya ngayon nakabangga sa kasabatan. Ata na nga ni. Garapin ba kita may mga darang dugo? O gari may dara kitang chicharon, habotang mahumil. Di ba? Perming mauubusan VP Henry po. Okay. Siguro mas ko niyan, nag-increase o nagbaba ang aksidente sa tinampo sa Mas analysis nila? nag-increase ni VP Henry sa primerong tirang bulan, uminabot na sa 6,000. Kalangkawon. Ade. Kaya sarado Oh, VP Henry kang HPG, itong pagkondukta ni Dani na pagpapatrolya, at the same time road safety monitoring, and then itong upload kita. Kapag nakatalkad ba dyan VP Henry ang mga personnel kang HPG, so may mga violation na aram nila, dahil naman minadiretso. Yeah. Oo. Okay. So, Sige. yan VP Henry, ang mga informasyon tamanghali sa luwas, in Rome Salazar, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas, 8:35 oras po sa Pilipinas. Magbabalik buwan hapot. Magalipas lang kan mga patalastas. Etang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bakunang alat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Radvax Tabaco, beside Siga Hospital. Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Pioderan, and Radvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ng urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matapang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimid? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naibulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ang ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang kusino, lahat to gawang Pampanga. Show my is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy.
Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Inihahatod sa Indo, kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan-yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Nunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enod sa Bareta, enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras natin 8:45 nin morning. Oy, An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. sige. Balik kita mga tugang sa programa. 8:46 na oras po sa Pilipinas. O digwa na lang kita nin 14 minutos tabi. Bago magabot mga tugang an alas 9 nin aga. Dili po sa satuya na programa sa DCGB. Good morning tabi sa mga taga dyan sa Legazpi City Public Market na nakaantabay. Mga tugang dili po sa satuya na programa. Good morning man dyan kay Angelita Guaps sa Maslog, Legazpi, kay Homer Lola at saka kay Sally Magistrado. Ingat permino dyan sa work mo. Salamat po. Sa indong ano yan, sa indo tabi na pagirumdom mga tugang sa tuya tabi na trabaho. Okay, sandali lang ta. Si Kwan, alat mo na. Lingong ko so si Manay ano yan, Selma Bahoy. Yan. May pinawad ka ibipigli na announcement regarding po sa PREX sa maabot na June 28. Uliton tayo nita. Magayon na igwa kita kayo ni Permiki mga araw kayo ng mga dades. PREX Congress 2025 June 28 tabi gigibuhon sa Ligao City Gymnasium. Kaya sa mga PREX members tabi dyan, sa mga kasi kaya baga magayon ini kada parokya gwa kay ni parish renewal experience yan. Kaya sa June 28 imbitado po kamo na mag-attendir. Magayon ng pati ang tema i-discuss ini sa homily ang request base sa programa duman mga tugang sentro ang magiging homily kang sa tuyang obispo na mamisa. Ang tema PREX, mga peregrino na nagbabaklay, inaapod na maging buhay na tanda nin paglaom. Yan. Yan ang tema. Ang registration tabi mapuon alas 7:30 nin aga hanggang alas 8:30. O dahil na magpaabot ki
alas 8:30, alas 8:31. 1 hour na yung registration tabi nindo. 1 hour. Diyan tabi sa Ligao City Gym. Magayon po diyan ang registration da by Vicariate. Magayon po diyan tagini diyan ginibo so Pentecost kang nagpasiring kami diyan. Buda one time diyan ginibo so assembly kang Boy Scouts of the Philippines Albay chapter, no? Provincial assembly. Halos gabos na mga ito. Aircon po yan. Dahil ka mo masyadong problema dyan. Bako mainit tabi. Magayon ang air conditioning installation tabi dyan sa gym kay Mayor Fernando Gonzales. Yan po yan. Tapos pag 8:30 ngunyan magsasaro-saron iyan. Tapos pag 9 to 9:30 may 30 minutos tabi na call to worship. Kasabaan ang magiging lamang kaan so enthronement of the Bible. Yan, Bible enthronement. Tapos opening and welcome remarks ni Reverend Father Fredolin Sid. Diocesan Prex Spiritual Director. Yan, siya po yan. Then pag alas 9:30 hanggang alas 10 may talk, may kinaraman po sa evangelisasyon. Iyan po itataon ni Monsignor Crispin Bernarte Jr. Yan, VG, Vicar General. Tabi kan sa tuyang diocese. Ang tema kan magiging talk ni Monsignor Chris, paglaom nin kabanalan. Yan. Paglaom nin kabanalan. 30 minutos yan. Din so, tapos susundan po kisarong praise, songs, and joyful animation. Itat care of sa St. Stephen Proto-Martyr Parish sa Ligao. Diyan kay Father Pau Barandon. Tapos may break man na mga 30 minutes. Then masunod na girarayan praise songs and preparation for the Holy Mass. So 11 o'clock po, pag 11, mamisa, tabi, ikuha na kimisa, mga tugang na isusunod. Yaw na po dyan si Kwan. Yaw na po dyan si, sandali, napindot ko so... yaw na po dyan mga tugang ang misa na ang mangingenot. Iyo po si iyo po si Father Bishop Joel Bailon. Iyo, sandali lang. Kami nag-upload sa kuya. Mang Gladys. Good morning. Iyo, okay lang. Napalingawan ako. Banggi na pala ako nag-upload sa imo ko sa banggi. Paguna. Mapon ako doon lang talaga programa ako tabi. Mga 9. Iya pa. Okay. Thank you. Sa BPI. Alright, sige, sandali lang ang ano yan, ang misa, balikan ko lang sa misa, papanginutan tabi yan mga tugang ni Obispo Joel Bailon. Okay? Sige. The 11 to 12 po yan. Pagkatapos ka, may pangudto, yan. Sa pangudto da, tabi, agape ni. Kanya-kanyang dara, kanya-kanyang bitbit. Pero actually, magayon nun. So, kang Pentecost nga ni na kanya-kanyang bitbit na mga pagkaon sa kwan. So mga kwanta, so mga participants. Magayon nun. Di man kami nagbalo, nahirasan kami kipagkaon. Although may daraman kami para sa samuya na mga pag-ibig kami na pagkaon. Pero nahirasan kami kay mga pagkaon duman. Kaya magayon nun po yan. Now, then matapos po yan 1 o'clock, 1 to 11:15, tabi, praise song, giraray. Okay? Yan tabi, imbitado ka mo tabi sa PETSA 28. Tabi. Yan sa Ligao City Gymnasium, ang Prex Congress tabi. Kaya importante yan, mga tuga. Okay, sandali lang. May report kita na may ma-report na pag-iribata. May napindot ako sa sakuyang gadget. Dahil kung lugod na hiling ko sa yan. Dali lang po. Ayoko na kayo din nakareport na kayo si Jomar. Tama? Nakareport na si Jomar ade. Okay na? Okay na. Nakareport na po ini si Jomar.
tugang sa tuya tabi ng mga pag-iriba dyan sa Primer Distrito, Canalbay. Okay, o di. Igual na lang kita ki ay maalas 9 na di. O madali na. Palan o isingit ko na lang yun na lang yan sa tuya na gustong i-remind tabi para maiwasan ang problema sa traffic dyan mga tugang sa from Bunot, Legazpi hanggang po duman sa may Arimbay sa Bigaa. Takan sarong kaso 23 ito 23 o 2 kan 23 gayo dito. Sinara po I mean pinuna na diyan so ano yan pinuna na tabi diyan so pag ano nga na pudkaan so pag pagkaray kan tinampo reblocking kan mga tinampo diyan sa may Bunot baga may nagchat sa kuya kasubago pinuna na ngaya so reblocking sa may Bunot area. So ang option tabi para dahil kita maulang masyado, magkurukas ka sa dalagan, buda mahiwas man ang mga tinampo, hindi po ka mo maagis sa may bugtong. Ano, kung pasiring ka mo sa Santo Domingo o First District, pwede po ka mo umagi dyan sa bugtong, pasiring sa Pawa, din Pawa, pasiring ka mo dyan sa may Mataanag area, luwas po ka mo duman sa Buyuan. Pag-abot sa Buyuan, pasiring po ka mo duman sa pasirin po kamo duman sa may gasolinahan baga duman pababa sa National Highway o pasirin na kamo sa First District Canalbay. Medyo makurukas-kas po diyan ta mga mahiwas na pantinan po diyan. Then kung halikaman sa First District o halikaman na Santo Domingo, pwede po kay kam umagi sa rutang yan. Pero dahil man po nangangahulugan na dahil ka mo pwedeng umagi digdi sa dating tinampo sa main road na pig repair po ngunyan. Kaya pwede man giraray po. Kaya lang, siyempre, pag tinamaan ka mo dyan kang traffic na igwa ka mong mga kasarabatan dyan, madidili kitang marailan o kung maopisina ka, may eskwela, kung may sadiri ka man sa ng service vehicle, tabi, pwede man dumat. Pero sa may mga pasahero, passenger jeep, baka yan giray maagi sa main road, tabi, siyempre, sa may mabaraba dyan sa may partikan Biga or Dawis. Diba? So, ini po mga tugang, option man lang ini. Option na naisip kang DPWH, tangani po na kamo na mga maaragi dyan, mga tugang sa lugar na iyan, mas makakataba. Okay? Sige, balikan taan, report ni Karen Ala. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, aramon ta daw ang follow-up report ni Karen. Hello Karen, good morning. Karen? Thanks, VP Henry. Actually, ma-update sana po ako. Tayaw naman ko ako digdi sa Monroe. Pigalat ko si Engineer John Vic Raida para man po sa sayang lado duman sa issue kan basura sa MRF kan Balaguer Market Site. Ngunyan, unfortunately, dahil tabi VP Henry nag-abot si Engineer Raida, alagad pig-apudan ko kung ako na sana po sa kasimbagan niya, pero dahil man po nagsimbag. Ngunyan, talagang may i-verifikan kita taan initial VP Henry na taramon man kan men routine duman sa MRF kan Balaguer. Kaya dahil ni ngayon nahakot ubos-ubos ito, paano iyo mananggad sa mga basura duman, kalalat-kalat dahil nakasegregate. Kaya palang VP Henry, dahil ninda ubos-ubos talagang nahakot ito, nasa mandato bagatabi yan VP Henry kan waste segregation na dapat kaya ang paghakot kaya kang basura, segregated may ayan, sistema kayan. Iyan po VP Henry i-verifikar sa data iyan na tutulungan kay Engineer Graida, 100 data na hagad, sa iyang lado dyan. O yan pa VP Henry. Iyan ko ta, Karen, iyan baga na bako segregated. Dapat, diyan pigo ko akan garbage collector. Iyon na nga ni VP Henry. Patakaran kan, ang segregation kan, dapat ang source kayan kan segregation sa harong. Roger, Sarong VP. dapat ma-segregate. Ngunyan, kung yan ba ko segregated yan, dapat yan pigubugtak yan sa MRF, takairak man kan mga makugay ka na mga garbage, mga AIDS, sa mga kwanta dyan, mga garbage collectors ta dyan, buda sa mga eco-AIDS, kairak man. Opo, VP Henry. Dapat ko tayo yan, sarong pasana, sa source pasana sa harong. Segregated na. Kung bako segregated yan, dapat yan pigukuha, dapat nakakaabotan sa MRF. Tama ka dyan. Inaputa man yan VP Henry. Natanya ko sa tig-kolekta nindo. Ang sabi man ka na barangay,
Day may nga isi na may mga nagtatarapok na sana dyan basta-basta na bibalandra na sana Ay. duman sa MRF. Iyo po, VP Henry, Sure. ana explanation man kan barangay, ang sabi nila, naka-segregate man ngayon, nagsusunod man ngayon kami sa mandato kan waste segregation. Pero day may man Pero sa ngayon na rayon, ang ano? kabayan na talagang may nagtatarapok na bibalandra sana sa mga basura dyan. Kaya iyo po yan. Sa totoo lang, Karen, bawal ang sisay manatawo na magtapok sa MRF, apwera sana sa EcoAid. Opo, pagkolektado. Di yan dapat na ngaya ako ngayaman. Kami sa sa Legazpi, di kami pwede di kami pwede magtapok hali sa modern mo sa MRF. Di pwede. Saan piga sigurado yan? Dapat iyan, may sigurado na segregated yan. Kaya dapat Roger. ilingon ang kan EcoAid. Opo, VP. Diba? Oh, kaya lang, kung may minatarapok na dyan, may problema talaga. Ang mga tao na sa barangay ang may problema. Oo, so may tao Disiplina. na may problema. So tao na, dapat makaukod kita na magsiparar. Roger Makaukod nga that. na kita maglabang separado. Diba? Sa puti, wala sa digolor. Yan pa na. Simple man sa separar mo sa plastic sa ano yan, sa mga naman nalalapa, buda dahil nalalapa. Madali naman sana yan. Common sense man sana ang pag-segregate ka ang plastic, buda, papel. Oh. Disiplina Special lang. waste. No. Okay, anyway, sige. Kuan mo na lang ang lado ni Engineer Gahida Tabi. Tabaka, dahil naman nguna nagjanta, baka na po na ni Mayor Junji. How siya takawrong tabaka sa bago si Mayor Junji. Di ba? Opo. Ako may panatag ang loob ko, sabi sa Tagalog, na buda kumpiyansa ako na masolusyonan niyan ta nakaabot sa alkalde. Opo, VP Andy. Buda maski na nakaabot sa alkalde, aram ko man na si Engineer Gahida, nagigibo ang kipaagi na maluway-luwayan niya, lalo na kung may nag-upload na senda ng mga nagreklamo. Yes, VP Andy. Okay? Sige. May tamangilan tutunangan, agad ang tamangilan kilado para balansyado ang Dede, sagot. kung mong garay siya, kung ano sa iyang masasabi manggaray, i-record mo na lang. Iyon. Opo, VP O, kung Andy. bako, bala ka na. Okay Kataw po, ka na, VP. dakula ka na, kaya mo na yan. Opo. Yeah. Sige, VP. Sige. Yan sabi ana update, halidig sa City Hall Candelaga, Karan Ala, DCGB News. Salamat, Tabi Karen, sa report. Hali po dyan sa Daraga Albayo. Yan tabi ang follow-up report, mga tugang ngunyan pong aldaw. Di bueno, alas 9 na. O dyan hapon, Tabi, may recorded ako dyan na programa. Kaya nga na ka mag-react o mag-participate. Magdamog sana. Magdamog lang ka mo dyan hapon. Ikaw tabi akong recorded na record ko kaso hapon bago ako maghali dyan. Na madangog po nitong alas 3 naman po sa programang Pinky on My Way. Medyo busy na po kami kan. Kumalive ako. Mga siguro mga 3 o'clock o mga 4. Pasirin na kami duman sa Aliw Theater po sa Pasay City. Yan. Harin sa CCP, Cultural Center of the Philippines. Yan. Diba? Kaya ito elementary ako. Ang CCP, nababasa ko lang sa libro may ito, elementary, pigturuan sa mga kung ito. Cultural Center of the Philippines. Ngayon na, di ba? Okay, anyway, kaya dyan po mga hapon, recorded po ang programa ta sa Pink Baby. Buda sa aga, makakalive, giraray kita. Mga tugang hali po digdi sa Adriatico Arms, and then pag alas 3, may recorded manggiraray po kamo na madadango. Ay, baka kaya pa. Ako din good kaya. Hapon ang flight me. Pasiring po dyan sa Legazpi City. And kasabay ko po digdi sa Manila, si Jimmy, si Joshua, buda si Shara, buda syempre si EVP Glenn Barcelon, kaya iba ko po digdi. Then si Ma'am Brenda Luxin, si Sir Jose Luxin Jr. And mga tugang, salamat po kasi nung padago sa suporta po sa estasyon kang DCGB. Di mo po ini makukuha ng mga recognitions na ini, mga awards na ini, kunday po kamo. Kaya parte po kamo perme. Ang ano man na pigigibo mi, tabi ang DCGB kan DCGB, perme po nakulaon ang sa endong parte, ang sa endo tabing sa muyang pag saludo sa endo, na kamo naging parte po kan sa muyang istasyon. Ano? Okay, sige, magdarangog. Sa aga, diyan na bang gimara man ta, dito pong pagiging nominee kang DCGB sa Best AM tabi, makukuha ta giraray mga tugang ang Best AM sa Golden Dap. Yan. Tapos, nakatulo na kita, kung makuha ta yan, pang-apatan na po yan bilang Golden Dap. Hopefully, bengon na kami. Sabi nga ni EVP Glenn, desa naman nga kita mag-asa. May kalaban baga. Tulo ang pagpipilian po na finalist
mga tugang bilang na mga nominees para po sa Best AM Provincial Nationwide. Okay, o salamat kansa ng pagantabay mga tugang sa pangaran kan bilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Diyos mabalos, God is good all the time. Goodbye. Tuhod, siko, baywa,